guys, sekarang kita nge-review chicken mayonnaise rice yang dijual di Lawson. Jadi ini harganya 23.000 ya. Dalamnya seperti ini, kelihatannya enak banget ya. Sekarang kita mau cobain. Berasa banget mayonesnya, manis gurih, ayamnya juga renyah. Nanti kalau kamu nyobain, kamu bisa coba datang ke Lawson. Jangan lupa subscribe channel ini untuk review makanan-makanan dan minuman-minuman yang ada di sekitar kamu. Terima kasih.